Nomber di Tata y di Yu y di Spirito Santo. Señor sea cu boso. Laga nos pidi Señor pa E pordona nos picanan, pa haci nos curason santo. Boso ta bisa despues di pastor, Señor, tene piedad di nos. Cristo, tene piedad di nos. Señor, tene piedad di nos. Ara Dios Todopoderoso por mustra nos su misericordia, pordona nos picanan y hiba nos na bida eterno. Amén. Laga nos reza. Señor nos Dios, bo misericordia ta surpasá nos moda di pensa. Sin tene cuenta cu nos bida anterior, bo ta duna nos semper un chens pa cuminsá un bida nobo. Pa intercesion di Santa Rosa di Lima nos ta pidi bo, renobá nos curason i hacié generoso. Abo cu ta nos recompensa te den siglo di siglonan. Nos ta sinta awor, ban scucha. Lectura foi di dos carta di San Pablo na cristiannan di Corinte. Rumannan, Scritura ta bisa, Laga esun ku kier broma, broma ku Señor. Pasobra no ta esun ku rekomendá su mes ta ser konsiderá un bon hende, pero esun ku Señor rekomendá. Mare boso por soportá un poko lokura di mi parti. Sí, soportá mi. E zelo ku mi ta kuida boso kuné ta bini di Dios mes. Mi a komprometé boso pa kasa ku un solo hòmber, i mi kier hiba boso puro manera un bírgen serka dje. E hòmber ei ta Kristu. Palabra di Dios. E refran di e salmo ta, Shelo i tera ta yen di su gloria. Shelo i tera ta yen di su gloria. Alabá Señor for di shelo. Alab'é, boso tur ayariba. Alab'é kornan di angel, alab'é su ehérsito na shelu. Nos tur, shelu i tera ta yen di su gloria. Reinan di mundu i tur pueblo, prínsipe i huesnan di mundu, yònkuman i mucha muhénan, hende grandi i hóben tur huntu. Shelo i tera ta yen di su gloria. Laga nan alabá Señor su nòmber, komo su nòmber so ta elevá. Su mahestat riba shelo i tera, el a duna su pueblo forsa grandi. Nos tur, shelo i tera ta yen di su gloria. Tur su fielnan ta kanta su alabansa, Yunan di Israel, su pueblo mas yegá. Shelo i tera ta yen di su gloria. Nos tur ta lanta para pa nos skucha e Santo Evangelio. Ale, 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 aleluya. Keda den mi amor, Señor ta bisa, esun ku keda den mi i ami den dje, lo karga hopi fruta. Señor sea ku boso. Proclamación di Santo Evangelio di nos Señor Jesucristo, segun San Mateo. Den e tempu ayá Hesus a konta e multitut di hende parábolanan aki, Reino di shelu ta asina, Tabatin un tesoro skondí den un tereno. Un hende a deskubrié, koba un buraku der'é, i di kontentu el a bende tur kos ku e tabatin i kumpra e tereno ei. Reino di shelu ta asina tambe, un hòmber ku tabata buska perla bunita a deskubrí un perla di hopi balor. El a bai bende tur kos ku e tabatin i a kumpra e perla. Palabra di Señor. Gloria na bo, Señor Jesus. Sta sinta awor. Ora un hende ta stima otro hopi, e ora ei e ta bis'é, Bo ta mi tesoro. Berdad? Bo ta mi tesoro. Ke men tesoro, ke men bo ta tur kos pa mi. Tur kos. No tin otro kos ku tin mas balor pa mi ku abo. I no ta importá mi nada otro sino abo. Esei ke men bo ta mi tesoro, bèrdat? Si bo ta stima bo mami hopi, bo por bisa, Mami, bo ta mi tesoro. Bèrdat? Bo ta stima bo papi hopi, bo por bisa, Papi, bo ta mi tesoro. Papa Dios ta stima nos asina tantu ku e ta bisa nos, Boso ta mi tesoro. Señor Jesus ta bisa kada un di nos, Bo ta mi tesoro, bo ta tesoro di mi kurason. Ke men bo ta tur kos pa mi. I Jesus a mustra esei pasobra el a duna su bida pa nos. Nos ta tur kos p'e, tur kos p'e, asina ta stima nos. I nada tin mas importansha pa Papa Dios ku abo, ku ami, ku kada un di nos. Nos ta tesoro pa Hesus, tesoro pa Papa Dios. Awor, e pregunta ta, I Señor Hesus, e tambe ta un tesoro pa nos? E tambe ta un tesoro pa nos. I Papa Dios tambe ta un tesoro pa nos. Berdad? Sin ku puntra. Pasobra si Papa Dios ta un tesoro pa nos, esei ke men ku no tin nada otro ku ta mas importante ku Papa Dios. I si Hesus, Señor Hesus ta tesoro pa nos, esei ke men ku no tin nada mas importante ku Señor Hesus. I ku nunka nos ta lubidá di resa anochi, i nunka nos ta lubidá di resa mainta, pasobra E ta nos tesoro. Bèrdat? E ta nos tesoro. I semper ora djadumingu yega nos ta pidi mami, nos ta pidi papi, ban misa, pasobra Señor Hesus ta tesoro, ta mi tesoro, tesoro di mi kurason. Ban misa. Ban topa ku Señor Hesus, ban bis'é, Señor Hesus, bo ta mi tesoro. Bo ta mi tesoro, bo ta tur kos pa mi. Esei Hesus a bisa nos den, den su palabra awe, ku reino di Dios ta manera un tesoro. Da? Esun ku ta deskubrí e tesoro ta bende tur kos pa pa haña e tesoro. Awe nos ta kòrda un mucha muhé bunita, asina bunita ku e tabata nan nan tabata yam'é Rosa, pasobra rosa ta un flor bunita, rosa, Santa Rosa. Tabata biba na Peru, na Lima. Eh? Anto el a descubrí, e tabata ainda hopi chikito manera bosonan, y ya el a haña e tesoro ku tabata Jesus. Anto el a pidi su mayornan, anto nan a traha un apartamento den kurá di kas. Anto ayá e tabata biba ku su tesoro, e tabata biba ku Señor Jesus. No tabata importá nada p'e, nada p'e. El a lubidá tur kos, el a biba solamente pa su tesoro, pa Señor Jesus. Pues pa, si Señor Jesus ta nos tesoro, pa por lo menos nos no lubidá riba dje, pa por lo menos nos kòrda riba dje kada dia, ainta, anochi, na skol, bèrdat? Pa e por sinti ku nos a tum'é komo nos tesoro, pasobra nos sigur sigur ta un tesoro p'e. Laga nos lanta awor.